tau avega. Le pepelo o le lalo langi, he aumai le masiasi, fa'aseseina I tangata, le filisa ilisei si e aina, na sau e fasi mafa'aumatia, mafa'asese I me fa'afiafia. Hoe mafatia hini avega, Aumai o te tau aveina, watelea oa onga ese, leilo a pesa o pesese, wale mautonu tangata, po o fea tonu leala, hele isuia leala moni, hoi Yesu leala fa'amauni. Hoe mafatia hini avega, Aumai o te tau aveina, Profeta pepelo matalai, hototo